Mein Name ist Timo, ich bin 34 Jahre alt, ich schaffe seit ca. 15 Jahren zu Luxemburg am Soins à domicile. Als Infirmier haben wir viel unterschiedliche Aufgaben. Wir kümmern uns um das Wohl vom Klient. Wir behandeln ihr Sorgen und gucken, was sie brauchen. Dat geet zum Akaufen goen, zum Dokter goen und vieles méi. Och wenn mir allein ënnerwee sinn, ass den Austausch im Team ganz wichtig. Mir beschwätzen Situatiounen, ënnerstützen eis gegenseitig und schaffen mit den Dokteren, Therapeuten und aneren Kinien zesummen. Im eisem Beruf gëtt et ëmmer mehr digital Unterstützung iwwer Smartphone oder Tablet, wou mir all die Informationen können oprufen, fir dem Client die néideg Fleeg und Hilf zu bidden. Keen Dag gleicht dem aneren, wat dis Aarbecht sou besonnesch mecht. Et ass eng wertschätzend Aarbecht, well man den Leuten helfen kann und vill Unerkennung kritt. Méi wéi ein Beruff, en erfüllt Karriär.